Minung kan nunnak ah hin thupi tam tak, thil poimawh tam tak a um ih, cu pawl hmuahhmuah lak ih a thupi bikmi, cu pawl hmuahhmuah lan ih a thupi hleice bikmi thuhla ah sawmnak na hnenah neih ka duh ih, video a net tiang in rak thlir cio dingah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm hai si. Hebru bung 9 cang 27 kan siar asile, minung hrangah voikhat thih ding ruat cia a si, cumi hnuah thuṭhennak a um ding timi Ca Thianghlim in in sim ih, minung na si, nu ih pum sung ihsin na suah phot a si ahhin cun, na hmaiah a lo hmuaktu cu thihnak tinak a si. Ka hmaiah in hmuaktu cu thihnak a si. Curuangah hlaphuahtu pakhat cun kan duh maw, duh lo ah thihnak cu kan hmaiah in hmuak a si. Kan siang maw, kan siang aw lo a si khalin thihnak caan, ṭhen awknak caan cu kan thleng ding a ti. Ih tuiṭum himi video ah hin Pathian thu zir dingin camping lut ve tengteng dingin duhdawtmi unau lo sawm ka duh si. Ziang ruangah ti si len, Ca Thianghlim mitui kan ngaithlak bangtuk khan minung hrangah voikhat thih ding ruat cia a si. Cu thih ding ih Bible ih ruat ciami tikcu caan cu ziang tikah na parah, ziang tikah ka parah a thleng ding timi zohman a thei kan um lo. Tuisun ah dam lellel khal hi zan khat thil thu ah accident ruangah maw, pakhat khat ruangah thaisun ah thi thut thi thei kan si thluh. Ka lo ṭhih ṭhaih a si lo. Minung kan nun hi a tawi tuk. Job bung 14 kan zoh a si tla le cu, nunau sungsuak minung kan nun a tawi tuk ih buainak in kan khat a ti si. Rel duhmi cu ziang ha ti si len, kan leilung tlun ah kan zoh a si len, tuisan ngat ah tla hi cun a tartar thih, a upa pa ih thih ti a si nawn lo. Mino tete, fala le tlangval, vanglai taktak ih thi le nunnak liam hi tampi an um a si. 2021 kha na rak ruat dah maw? Covid ruangah leilung tlun pumpi kan buai ih Pathian in nunnak a lo pe hrih, Pathian in nunnak in pe hrih a zaangfahnak ruangah Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiah na nei ih na ready a si ahcun a lungawi um zet. Asinain Khristian na si ko nain Jesuh Khrih cu ka Bawipa le i rundamtu tiin na nunnak taktak ah cohlannak na nei hrih lo. Na thih tikah khuitawk ah na feh ding ti fengnak na nei lo a si ahhin cun Pathian in nunnak caan a lo pe hrih hi amah thawi nan pehzom awk theinak dingah caan ṭha a lo pe a si. 2021 ah khan Covid natnak ruangah leilung tlun pumpi ah hin mithi an tam lawlaw a si. Mithi an tam lawlaw, upa, nauhak, fala le tlangval. 2021 sung 5.5 million rori leilung tlun ah hin an thi a si. Keimah rori khal in 2021 kha cu ka suah ihsi in 2021 ah khan khatluk ih ka mi theih an thih tam kum ka thei hrih lo si. Pathian zaangfahnak in 2022 in hruai lut ih kan hmaiah ziang a um ding ti kan thei lo. A liamcia 2019, 2020, 2020 le kum 21 kha biakinn ah kan khawm thei lo. Camping le crusade tla a lengah kan tuah thei lo. Tu hi Pathian in in zaangfah ih Malaysia ih a ummi zumtu hrangah camping crusade tuah theinak caan ṭha in pe. Pathian sunglawi sin ko seh. Lai Christian Fellowship, LCF cun tuithla January ni 31 in February zarh hmaisa bik zarhkar khat sung Malaysia ahcun Tuluk kum thar kan ti khami sung kha Congkak ah campingnak, Pathian thu zirnak kan nei ding ih, cutawkah Malaysia ih a ummi u le nau Falam ṭong a theimi pohpoh Falam ṭong ih kan zir awk, kan sim awk ding ruangah khuitawk hmun le ram ih na um a si khal len Falam ṭong a theithiammi pohpoh ra tel thluh dingah Jesuh Khrih hmin in ka lo sawm hai si. Ziang ruangah ti si le kan nunnak hi pangpar bangtuk, phenthlam bangtuk, zualko tlan vek ih rang le cak a si. Ziang tikah na nunnak a cem ding, ka nunnak a cem ding ti kan thei lo. Curuangah 2022 hi dam le cak tein kan pahtlang tengteng ding, kan hersuak tengteng ding ti amah khan khal a um lo. Bible sungah minung nun a tawizia thu in sim ih, khuitawk hmunah kan thi ding, ziangtin kan thi ding, kan kum ziangtizat tiang kan nung ding ti hi in sim lo. Thi thei ringring ringring, cem thei ringring kan si. Tuisun ni tiang ih kan nung hrih, kan dam hrih khal hi thuhnih a um. A pakhatnak ah Pathian thei hrih lotu kan si le Pathian amah kan theihnak ding hrangah caan ṭha in pe hrih. Pathian theitu kan si khal len Pathian a thei lotu pawl Pathian an theih theinak ding hrangah tuisun ni hin nang le kei hi a thu simtu le amah riantu dingah Pathian in in nungter hrih a si. Ruangah Malaysia a ummi vengtin kiltin ih ziang pawl ziang kawhhran ti um lo. Pathian thu ah na nunnak na zoh aw ding ih, kei hi zan khat thil thu ah ka nunnak liam pang sehla, thi pang sehla, Pathian hnen ka thleng tengteng ding timi fengnak na nunnak ah a um lo a si len Jesuh Khrih hmin in ra tengteng dingah ka lo sawm a si. Bible ah kan von kir sal a si len Luk bung 12 cang 13 ihsin 21 kan zoh a si len kan Bawipa Jesuh Khrih in milian mi aa pa tahṭhimnak hitin a run rel. Milian pakhat hi a um ih lo a lei a ti. Cule cuih a lo cun rawl tampi a suah ih a buh inn ah khal tlem nawn lo. Cutikah a hlawhtling tuk lawmmam, a sinpi tuk lawmmam ih cuih milian pa cun ziangtin ha ti? Buh inn kau sin tum sin in ka sak ding ih cuih buh inn tumpi kaupi ka sah ṭheh ahcun cutawkah buh ka khawl ding ih ka neihmi zate ka ret ding ih ka thlarau hnenah hitin ka ti ding a ti. A hleice in cang 19nak ah ka thlarau kum tampi hrangah thilri tam zet na khawl zo. Cawl hahdam aw, inn in ei awla nuam zetin um huah hi aw ka ti ding. Curuangah na lian tuk zo, na nei tuk zo, hahdam tein ka thlarau um in cawl huah hi aw ka ti ding a ti. Asinain Jesuh in cuih milian pa ih hnenah ziangtin ha ti? Hitin a ti, Pathian in a hnenah, nang mi aa pa ti, tuizan rori ah na nunnak cu lak a si ding a ti. Cuticun na rak khawlmi cuih thilri pawl cu zo ih ta so an si ding a ti. 21nak ah Jesuh in a sim duhsan a tahṭhimnak kha run rel. Mai hrang lawngah hlawn thil a khawl ih Pathian lam ih a lian lotu cu cuti vek cu an si. Leitlun dan ah na nei nung zet men ding, leilung tlun ah na lian zet men ding, na sipuai le na hnaṭuannak ah na hlawhtling zet men ding. Hi milian pa vekin, ka hnaṭuan a ṭha, ka thlahlawh a tam, curuangah taksa dan ah kan nei nung tiah na ṭuannak le na hawlnak ah na hlawhtling in na nuam zet tla a si men ding. Asinain Jesuh Khrih nei loin na thi pang a si ahhin cun hi milian pa vek hin Jesuh in mi aa pa a lo ti ding. Ziangah maw? Mai hrang lawngah, lei taksa hrang lawngah a ruat ih Pathian lam hrangah a farah a timtuah aw lo a si. Hinah Luk bung 12 cang 15nak ah kan von zoh peh a si len Jesuh in a timi cu hitin a ti, ralring uhla duhhamnak lakah fimkhur aw. Duhdawtmi unau, leilung tlun ah na nun sung, na dam sungah hna na ṭuan a ṭul. Hna na ṭuan ding, sumpai khal na hawl ding, amah lawngte cu na theih dingah ka lo sawm duhmi cu na hawl rero ding ih 1 million khal nei aw, na duh tawk lo ding, na khop cuang lo ding, 2 million na duh ding. Inn pakhat lei aw, na duh tawk lo ding, inn pahnih na duh thotho ding. Motor thar nei aw, hmaikum ah a thar dang na duh thotho ding. Leilung tlun ah duhhamnak, duhamnak timi hi tawk ti a um lo, leitlun no khah ti ni a um lo tiah hlaphuahtu in a rak ti kha. Leitlun no khah ti ni a um si lo, a nei tamtamtu an duham deuhdeuh si. Ka nei tam ding ih a tawk seh na ti lamlam lo ding. Curuangah Jesuh in a timi cu ziangahtile minung nunnak cu a neihmi thil tampi a um lo a si. Na nunnak hi thihnak tikcu caan a rung thlen tikah cun na neihmi sumpai le leilung tlun thil le ri zianghman in a lo dawnkham thei zik lo. Jesuh in milian pa, tuizan ah na thi ding ih na neihmi thil le ri pawl kha zo ih ta so an si ding a ti. Leilung tlun ah kumkhua na nung lo ding, leilung tlun ah kumkhua ka nung lo ding. Jesuh Khrih nei loin na um pang maw? Biakinn ah khawm rero cingin, Pathian thu ngaithla ve rero cingin, kawhhran rawngbawlnak ah tel ve rero cingin, na nunnak ah ka thih le Jesuh hnenah, Pathian hnenah ka thleng tengteng ding ti fengnak nei loin duhdawtmi unau na um pang maw? Na um pang a si len tuiṭum camping ah hin ra tel ve tengteng dingah ka lo sawm a si. Na ningzak hlah, thuṭhennak ni ahcun ningzah a theih lo ho kaw. Curuangah na piangthar lo rori na thei ih khuitawk ah ka feh ding ti na fiang lo le tuiṭum ah hin tangdor awla, Bawipa, ka lo ṭul a si, ka lo pan a si, ra zir aw, ra zir aw, Bawipa in a lo thleng thei a si. Bawipa in na nunnak ah na ṭulmi rundamnak a lo pe thei a si. Curuangah ka lo sawm taktak a si. Malaysia a ummi vengtin kiltin ah hi video a rak hmutu pawl nan zate in Pathian thu ra zir dingin ka lo sawm a si. Na nunnak, na thlarau nunnak hran a hmaisa bik ah timtuah hmaisa aw. Cumi na timtuah lo pang a si len, leilung tlunah na thi thei ringring, ka thi thei ringring a si. Kei tla nikum ah voi hnih rori COVID in, COVID thawi pehpar aw in ka rak dam lo i ka feh liam leuleu a si. Ka rel duhmi cu ziang ha ti sin ah kan nunnak kan kut sungah um lo. 5.5 million rori nikum ah an thi. Tuikum ah leilung tlunah minung paziat an thi bet ding. Cutawkah na tel lo ding na ti thei maw? Ka tel lo ding kan ti thei maw? Kan ti thei lo. Kan nunnak hi kan kut sungah um lo. Curuangah duhdawtmi unau, na piangthar hrih lo pang, Jesuh Khrih thawn a taktak rori in pehzom awknak nan nei lo si len, camping hi kan nei leuhleuh thei lo tla a si men ding. 2020 ah, sorry, 2020 ah kan rak nei thei lo, 2021 ah kan nei thei lo. Tu 2022 hi Pathian zaangfahnak in nei thei dingin a hmunhma ziangkim biak fel thluh a si. Tlunlam Pathian zaangfahnak parah ṭhum aw in zumnak in tuahsuak ding kan si. Curuangah LCF member zaten poksuak uh, innsang tin kanmah le innsang cio kan zoh kei uh. Cuihsin LCF member a si lomi khal duhdawtmi unau pawl thleidan a um lo, na tel ve a si. Curuangah na ra tel thei ding a si len December, sorry, na ra tel thei ding a si len January ni 31 Monday si ding. Khami ah rawlsuangtu pawl nazi 8 in LCF biakinn an pok ding i rawl an rak vok timtuah ding. Cumi rawlsuangtu ah ta na ṭangkai ve ho kho. Khuitawk hmun in a um a si khal len na pumpe aw duh si len welcome na si. Pathian ram hrangah ka dam sung hna ka ṭuan ding, zarhkar khat te tal Chinese New Year sung a si kha Bawipa ka lo pe ve ding na ti thei, rawlsuang in na rong pok thei. Cui si in thla a cam duhtu khal thlacamnak a thupi tuk, thlarau lam rawngbawlnak cu thlacamnak thaw lawngin hlawhtlinnak a um. Pathian thil ti theinak kan ṭul i thlacam ding rori in ka pok ding a titu khal nan um a si len kan lo welcome, rong pok ve uh, Pathian ko tlang uh si. Cu lawng hman si loin keimah rori Pathian thu ka ngai ding a si. Ka fate, ka pasal, ka nupi, kan sungkua in kan kuhphong ding, kan poksuak ding a titu kan lo welcome a si. Curuangah na fanu, na fapa za vawla, na keh le vorh, na rualpi za vawla, na rualpi an luh duhnak a si ahcun nangmah rori khal in Pathian thu ngai ve aw. Cuihsin na fate an luh duhnak ding cun nangmah rori khal in luhpi ve aw. Ziang ruangah maw? Pathian hin pulpit thu kan sim caan khalah mi a thleng thei, mi a rundam thei. Amah lawngte cu voi tampi cu pulpit Pathian thu kan sim tikah kawhhran cawmawknak Khristian nun lam kan focus tam tikah rundamnak thu hi kan sim mal. Khristian nun thawi pehpar aw si tikah i cuti in kan nunnak ah rundamnak lam kha si loin Khristian nun i kan sim tam awk tikah voi tampi cu kan rak fiang thei lo ṭheu. Campingnak hmun ahcun a hmun ah kan riak top i Pathian pakhat lawng kan zoh khawm i cuti in rundamnak thuthang ṭha, Pathian in duhdawt zia, Pathian thinlung kan um ringring zia, kan theih loh lai caan khal i Pathian in rak ngaihsak zia pawl kan sawm aw, kan sim aw i Thlarau Thianghlim khal hleice takin a phuang aw i Bethsaida tili kha cang caan neih vekin camping vek caan ah hin nai zet hin Pathian hin a fale pawl i kan beiseinak thaw in mi khal hi a naih cuang a si. Curuangah tuiṭum ah rong pok ve awla na nunnak ah camping ka rak lut ringring ṭha cuang lo, khi nidang khalah ka ṭhahnem cuang lo ti hram hlah. Bawipa Pathian in caan a lo pe lai a si. Cu rong lut ve tengteng aw. Cui si in na rualpi khal sawm suak dingah ka lo sawm duh si. I minung dan ah bawhlung sit khal kan sawm aw. Cui si in rawtuai khorh hman kan sawm aw. Tu cu thihnak le nunnak thu a si tikah hin, hin khal lo le hmaithla ah ti a theih lo. Hmaithla ah cun tuah kan duh mengmang khal le kan tuah thei lo. Ziah tile sumpai fang hnih khat mei tuah theih si lo. Sumpai tampi cem in tuah ṭulmi a si tikah duh duh tik i tuah theih le tuah theih lomi a si lo. Curuangah hi vek caan te hi Bawipa Pathian in a fale pawl nunnak ah a si lo len Pathian in thlarau lam fang ahnak caan ah a hmang ṭheu. Cumi caan remcang cu leithiam tahratin mi aa bangin um hlah uh a ti. Caan ṭha nan neihmi kha man nei zetin hmang uh a ti. Cuvekin caan ṭha leithiam in tuiṭum ah hin Jesuh tong dingin Pathian hrang i pumpe aw dingin i Pathian hnenah mi hruai dingin kan timtuah cio pei uh. Cui si in rawngbawlnak ah ka tel ve duh a titu pawl khal zo ti a um lo, kan lo welcome ringring a si. Pathian minung pawl tam takin kei ka kannih sungkua in fang kan rak tum ding a ti zotu tla an um. Kannih cu zat in kan tel ding a titu tla an um. Asinain sumpai kha number 8 kan timi a si lo. Amah lawngte cu himi ah hin ka tel ve duh a si a titu cu kan lo kham lo lawlaw si. Pathian hnaṭuannak ah kau zetin kawhhran kan ong aw ti khal kha von sim ka duh ih, a hmun kha Chongkhak Resort a si, hmun nuam dai zet khi thiang zet hmun a si. Curuangah puan pakhat cio kha cu keng uhla nanmah le nan taksa ih nan khuh dingah zinglam boruak hrawngah tla cun a dai deuh men thei. Sun ah hin cun boruak a nuam zet nain zing khuavang zawng ti vek hi a dai deuh men thei. Ti vekin timtuah ṭulmi tete, mah lam in rak timtuah in, timtuah thei lomi hrelh pang le ziangziang maw um si khal le camping nak hmun ah a ṭha thei bikin lo tawlrel kan tum a si. Curuangah tuiṭum camping ah hin rong kai ve tengteng aw, na siaherhmi na unau khal kaisuak ve dingin sawm dingah ka lo forh uh. Ziangah maw, mihlo pakhat hi leilung tlun pumpi hnakin a man khung deuh a si. Jesuh in ziangtin ha ti, mi pakhat in leilung tlun pumpi nei khal sehla a nunnak a caan a si ahcun a hrangah ziangso a ṭhathnem a ti. Curuangah leilung tlun pumpi hnakin mihlo pakhat, thlarau hlo pakhat hi Pathian in a thupiter sawn a si. Curuangah hi mit hmuh theih sui le ngun, inn le lo hnak hin Pathian hrangah mihlo pakhat hi a thupi sawn. Curuangah tuiṭum ah hin camping LCF sungkua zate kai cio dingin ka lo sawm ih, cu lawng hman si loin hihi mi pakhat ih hnaṭuan a si lo, thusimtu, zirhtu lawng si lo, zumtu zate hnaṭuan a si. LCF in camping kan tuah tikah member nauta bik in upa bik tiang khal hitawk ah hin kan tel ve a si. Thlacamnak in ka tel ve, mi sawmnak in ka tel ve a si. Tutla cu Facebook a rak remcang tuk, phone kan nei a si. Sawm aw uhsi, sawm aw uhsi, hitawk ah hin kan ti thei tawk in cangvai cio a si ti hi ka lo sawm duh ih, curuangah tu ihsi in kanmah le kan ti theinak zawn ah, Bawipa, ziangha himi ah hin ka tuah thei vemi um, ziangha i hman theinak zawn um, tiin thinlung timtuah in tu ihsi in camping nak ah nan zate in Pathian thu rong zir in Pathian ah beiseinak nei in rong poksuak cio dingah Jesuh Khrih hmin in ka lo sawm hai a si. Ih kan camping nak ding hmun video ka run thlah peh ding ih, khami te kha nan rak zoh peh ding ih, cutiin himi video hi na duhdawtmi, na duhsakmi keh le vor ih u le nau a hleice in Malaysia ih camping a kai ban hnenah rak share sawng ve dingah ka lo sawm bet hai fawn a si. Le in rak thlirtu u le nau nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai. Pathian in caan ṭha in pe a si len beiseinak thawn hmaikum 2022 January ni 31 in February ni 5 tiang kha Chongkak camping kan rak tuah ringringnak hmun, hmun nuam zet a simi himi resort ah hin camping nak nei ding kan si. Ih nikum ih, kum dang ih kan rak, nikum kha kan tuah thei lo ih, kum hmasa, kum dang kan rak tuahnak hnak ih mawi le ṭha a hmun hi rem zet si. Hihi saya pawl ih umnak ding deuh awm tak si hihi. Hi kan evangelist Sahagai si. Oh, Sathawngte kan lo request lawlaw ke. Okay, hi Sathawngte tuisun hi camping hmunhma kan rong hal ih, culen kan thlan tla suah phah in, oh, hi kan chairman si. Pa Thang malte ra dak deuh law. Okay. Si, lungawi. Hihi Pathian in remcang tak mei in ruatsak ih, a man khal hi a neitupa hin in theithiam zet ih, rei zet kha camping rak tuah ringring hitawk kan si ruangah kannih hi cu special discount in tuahsak ringring ṭheu ih, hihi riahnak ding hmun si. A sungah hin toilet khal um cih hngal ṭha ngaingai a si. Aw, himi inn pawl hi si. Culen, aw, himi hi a tlun, aw, hihi kan zirnak ding hmun si. A ṭha lawlaw, rem lawlaw. Hihi malte in hitin kan von feh deuh a si len kha a thlangah hin Chongkak tiva kan ti. Cumi cu mi hi pawl hmuahhmuah hi, aw, kan sang thluh ding ih Pathian caan ṭha in pe a si len January ni 31 in February ni 5 tiang kha hitawk hmun ah hin camp tuah ding kan si ruangah tuihsin Malaysia ummi Laimi zaten kan lo sawm thluh, rak timtuah cio uh. Hihi tiva kua si, nga khal a um hi, daibual awknak rem em em si. Tuihsun khal hi Peter rei lo te kan ṭuan phah ding ih culen hitawk hmun ah rawl tla kan ei ta ding kan ti. Hihi kan camping nak hmun a si. Hitawk hmun khal ah hin cule zir theih, hitawk hmun khal ah hin. hmunhma nuam ngaingai Pathian zarah nikum camping kan rak nei thei lo ih, tuikum cu zumnak thawn, beiseinak thawn nei thei dingah kan tim kan tuah ih, hihi kan zirnak ding hmun pakhat si. Hmun pahnih hrawng hi zirnak um thei ding si. A rem lawlaw, curuangah nu le pa, fale tlawngkai nei khal sisehla, tuihsin timtuah cio a si. Sungkua rori ih rundamnak kan co le kan damsung tawite ah Pathian thawi kan ton awk ngah ding hi thil thupi bik a si. Curuangah tuihsi hin kan lo sawm cia hai si. Camping January ni 31 in February ni 5 tiang a um dingmi ah timtuahnak rak nei cio in a tam thei bik Pathian thu zir dingah kan lo sawm hai si.